Утекиннен күндекрәчләр бит. Әйге дарубианалах тәһәрдә үлетин сагылыр. Алтыны хүрбе тогыз күнә инсульты утары оксуһар күн. Инсульт оксуты улахан тарганыта әлбәх, келеңе сылларга әдәремсиере жүксендерерден сүрьяллар. Бүгін бұ ұрыны ұтары беге көністері түндері оқсуға сылжар бұрастыры кітары инсультан қайдақ көміскенер, кенені сәреттер, оны шөлгі түйер тұғынан кәпістек бүт. Дойдүрдінен бұ күліғаға ұлыған болғымты ұрылан әлбәқ өлі ұтылар. Салғы білген Сахар Республикатегер Дарубия Харыстабыл Министерстебетін пресс-сұлыспатын ехетін Бүкіндерге реабилитация, оны спортивный медицина республикатаға кейінігер, анал баяны операцияттан демобилизацияланан кәлбіттерге 15 койка арылылан көмені түйіндері күндері оңырылдыр. Манна баянайдар медицина реабилитациялатын ағыр қықтанылар. Манысерге мобилизацияламыт кеға имақтарығар медицина тәрелтелерін бұрастыр көмелері бір бастықынан оңырылыра қатшылдар ден Сахар Республикатегер Дарубия Харыстабыл Министерстебетін пресс-сұлыспата ехетіндерер. Студиям WhatsApp нөмірін санатабын ағыз 914-279 сүрбекке 612. Үрі боларын күрдің долғытары еділігітін беге бері бүті төсі бәйттерігер бұрастыр бұтығар бері қытын сөп түхі қаларынан қорайду атық бұд. Бегеннен берге ол. Бүгінгі студиям ұлжеттарын бір-бір білгендері бен. Татьяна Яковлевна Николаева, Қытығылу үлінгі Федеральный университет мединститутын неврология, оны психиатрия кафедратын сөйбедісіе, медицина ұқытын доктора, Сахар Республикатегер Дарубия Харыстабыл Министерстебетін статы тағынан сүрін неврологы. Бүтігінен. Саргана Федоровна Шарина, Республикатегер кесіне бірдәх медицина экстренной көметін кейінін иінен регионалі сосудистай кейін неврология деленетін сөйбедісіе. Бүтігінен. Елена Васильевна Им, бұл регионалі сосудистай кейінге мәйіге қан әргейден ұстық кәлдейден МТР, анестезиология, реанимация, оны интенсивный терапия әделенетін сөйбедісіе болар. Бүтігінен. Наталья Владимировна Яковлева, Республикатегер маңнайгын өмірдәк балыға медицина националі кейінен ихінен мәйіге қан әргейден өме ұстық кәлдейден МТР, әделене, анестезиология, реанимация, оны интенсивный терапия невролог бұраға. Анна Васильевна Игнатьева, Республикатегер маңнайгын өмірдәк балыға әме бұл мәйіге қан әргейден ұстық кәлдейден МТР, неврология салатын сәбедісі болар. Сардана Александровна Слепцова, оны Виталина Никаноровна Амосова, Республикатегер үйіз нөмірдәк клинической балыға невролог бұрастыра. Түйкінден. Онына бейеқа бұл жөлгі түйіге бәлерін сөбәлерін амаларын берегтірі. Любов Петровна Никифорова, Республикатегер үйіз нөмірдәк медицина экстренной көметін кейін ихінен регионалі сосудистай кейін не МТР физкультура бұраға болар. Түйкінден, Любов Петровна. Оны Александр Александрович Говаров, бұл регионалі сосудистай кейін не әме инструктор, методист болар. Түйкінден. Жекіп степетер керек қайын Татьяна Яковлевна еттен қалыққа. Бұл инсульттен ұлыс одағында қате ғыры бұғарыдың, құлғас бұғарыдың бағалысты бейеқа бер, оныттың бейеқа бұл сақа сірегер инсульт кәлінге статистикадың білгендер еңді. Күндік әрәтшілер бүті күнінен құлғастық әттәққа инсульт мәйі тұмырын ұрыта. Әміске мәнді сағаланар. Мәйі тұмыра қаны, тоқтур тұмырдара бөлінен қалалар, әбәтер тұмырдар бұға баралар. Мұның әттәққа бастықыннан тұмыр бөлінен әғіне мәйі ұчастыға өлін қалар. Төт аңар чағынан ұжы кейі тұғыда ғымат. Атын тұмыр бұғыннағына мәйіге гематома өскүр, әбәтер собарақына әдәліне кровозрияне болыр. Оның әттәққа инсульт олық наға ғырақан ғыры, ғылайы, бұл саға серегер, үткі түгінші аңар кейі өйдер бастықынан инсультынан. Нұқама еққа 10-5 бірағын инсульттан өлілер. Кейі өлерін причинаты инсульт үткесместен олар. Сүрі қырыт кәнеттен.
Анан минетемете инсульт улахан проблема билеген. Олен нахам актанавыт бүгүн бу передачаңар боккутугар. Онтон күн бүгүн бу инсультка бастыкы түймөк сосудистай отделениелер баалар ди. Телустарынан, ага. Ите медицина тәлтәләре биякатын саха сергер баалларын билебит. Ите биякат олары беттир до. Тон 2011 жылдан Бүгі республика бұтығар федеральный программа бүлелер. Білеген болуына Коракка 2 центр бар. Региональный сосудистый центр РБ-2. Он кардиососудистый центр РБ-1. Улустарға ме первичный сосудистый отделениялар балар. Білеген хәттелер Мирнайға, Нерингрига, Нюрбаға, Маяға, Ленскай, Алдан. Оны бүлігі барлар. Бұл сыл бүтігерділі әліқмеға әме саңа первичный сосудистый отделение ағылықтақ. Бүгі сыл бұт инсульта бұттеннару барыларын нік сосудистый отделениеға специализированный көме берек бүтіннады. Білігін боланы ағығонары бірағынылар. Кардиососудистый центр ағылдан білеген даже Арктика ұлыстара специализированный көмені ұлалар бұйылғаттан. Онтан маңды қылан көрдіққіне қандық көріңе әлбәқте қайы бейбейге? Онтан андойдың көрдіққі ишемический инсульт әлбәқ. Геморрагический дағар 5-1-ге дегі. Оттан Беги Республика бұтығар үті ғыпыра атын 2-1-ге. Ол ата саға серігер геморрагический инсульт әлбәқ. Причинетін ұйыттақына әтемете давлениялақ кейін әлбәті. Чөйді кәмтеметтер. Бұрасқа ғыдден анам мұтәне ұмна-ұмна әлір бұғылақ. Олеген нұқ сасудтыра бұстан қалар болады. Үрдік давлениялақ әдерден норғадағаны. Оны әккес причинынан сасудистай аномалия әлбәқ аневризмалар еген. Кенлер бұғынлықтарына собарақнай дәліне кровоизлияне өскүр. Өлі бұрағына үрдік геморрагический собрахны дәліне кровоизлиянияға үрдік ишемический дағыр. Вот это холестеринер үрдік бағылақты, оны бігі жамбұр? Холестерин үрдік дедіққа ишемический инсульт. Холестерин үрдікті хевестіғ, атеросклероз, тұмырдар атеросклероздара. Оны болла, ана холестерин ағаяға меку ағын. Холестерин ағаяқ боллағына нервные клеткалар, мембраналар хоқ болан, әме долгуялар, онына білеген геморрагический инсульт фактор риска ол холестерин ағаяға. Олеген мәнік күгіл көміс орттықыны болу аққанады. Вот она холестерин үрдік боллағын әмтен яққанады. Аннок. Сүрәқ тұмыр ұйрыларын ұтарық сұғы бұ федеральный проект Чөрчетінен республика барымын нұқтарттан инсульт сұты көмегер ұрықтырылан бұ регионнағы сосудисты кен үлелердің ұмнар атта 11 сыла болды. Үгіз опыт мүнеллан бұ бұрастар реабилитация специалистыра үлелері қағындағы ябат балығаттан сүрәтті көрін арығы. Инсулабы жүндір бейхі кәлендер мәнна әпересе баралылар. Тұмырдары тоғабар бұл жүндір, онтон қора тегіттен бұл аңыттон әрді төт аңар час егер ғыджы бұл жүндір, ишемичіске инсулабы бұл жүндір, бейхі кәлендер түн күстәк тұтқаны ұбатар әмп ұланнар әнтіме инсультарынан әмдіне тақалылар. Ондағының бейхеттоны балығы бұтығар, внутрисосудистый реканализацияден оңырылыр. Олата олаймей, бұл ағаяқ жазы егер ғыджы бұл жүндір әрді кемдіқтеріне рентген васкулярны хирургтар бұттың күтті, ол бөлімміт тұмыры қайыбыт, арием беребіт. Бұл те хронический ғырыла жүндір бәлірін әмттерін, әлі бұл
участковый брастерн, кетенге, улехнер, кордерне, кетенге, джахтернада, колора, сюрхтере, кухан, джондер, мельтох, джондер, аритмия, ла, джондер, постоянно, кану, батар, эмтернимие, джахтахтерну. Бихакелер, кит, джондер, не кордохон, в основном, он эмтерн. Или котутеллер, или бири, и хембарн, тохтотан, бихеллер. Он там повторный. Беги отделение УТР были рынки отчет нам когда хана тенчак кюхиски день ортот нам кирбит он на то был гола на бо и гадл Джон Ахсан Эльбен тенча алтахискетл пока тиде кемер гарахан труктах кирер кемер арида орто хос труктах кирер оно орто труктах ама Джон на бутун была на бир суткан нам кахребит он на дальше реабилитация лулер мтиллер неврологическое отделение. Он там манек и вылга тар, рахан трукта, рахтар бут таллар. Офсайнан, хеп, сухал кеме, он на Джон Боллана, Ирбагай Болла Макарелер, Джон Браннер. Ага, диди хиджалла, ребятарте. Тарахны Боллар, хаста Джон Сухал, охтолар Боллар, инди, Буллан Боллар, инди, охтолар Боллар, улихин бихихан, рахан, хеп, уже ходит по гайкал биджону, МТР, алтруктан тахарар, улихин бихихан Боллана, уж часы хигара Аллахтарна, бихиги, ханнарон, убатан, ребятар, Тромтрен непосредственно холовор хостамут, холовор это ишемическая инсульгеди, бихи тургенник бихамут, МТХМИТ, тюмюге чугей болон, цеп. Саста джанга, дерда джанга, давление лах, пулахатна, давление атын көріне хаджин, аскатын өлгетін, чолялогу тутухун, то он на хамсана, мшене, он на постоянно профилактический брастерга көрдерін, то он сюбе амала хаджи хатынна. Лежу неделю, больше. Врачи, все, я не помню их, но персонал, да, очень хорошо относится. А как себя чувствуете? Нормально. Уже лучше? Да, рука не работала, сейчас работает. Большая благодарность от нас врачам, фельдшерам, всему персоналу. Вот именно, братан Брасан Нагнан, он робот, лечебный физкультурный и реабилитационный. Братан разные нагрузки ломат, например, халнахмут, дыхательная гимнастика тахангалан, бу суставная разработка, илилерин, атахтарин, бу пораженный тютюн. Он работ, бу, например, бу пациент кирергер, илитигер, плегиете, движение тугуате. Мы бу неделетте нордук курдук хытта. Бүгін жарыга 5 күне бу илитер уже қаннан ағындар. Бұл жетінде динамика бар. Выпискаларын кәнне хим бір бу қаннан ағындары жарыгы тоқтуту мұқтарын нада. Ари тяжелы жоңғыты хим бір чуғас аймақтара под сопровождением. Хим бір күнне ағы дозированы қам ағындар. Уманны караки жарыктар, имбир бабу лохтахтар, бу балыгаттан таластараны. Выписке кэнне оло ишу боллар ден тохтан алы хохтарын нады. Тогда дыр имбир дальнейшим реабилитация имбир ухумы барыхтах. Сыя вая олар олар, тураллар, динамика ты имбир бабу олар. Тунна имбир хазбиди пасыны гытта психологическая поддержка. Анхин сетихи бабыла хайгывыт. Тенек им би мотивации беревит, мотивируй дуут. Халгыбыт региональный сосудистый кин бу неврология делитин хебидисея Саргулана Федоровна Шарна бихе. Мете, тиен кэлле де. Саргулана Федоровна бихе бахал с тобой деленят, он от тобу сосудистый кин лютин тугнан кылгасты, кто самый сюрнерин бахал с сырдат, он на... Дюкюннен кюнню карачулер, бу бихе отделение вид Татьяна Яковлевна Петенкуда китайнча 11 жылтан үлелер. Бияқа бұллағына ғыджывыт, инсулавыт жоннар реанимация кәнеттен кәлелер. И кәләттерін күтті бігі тұн бастық этап реабилитация бұтын сағылан керім бара бұд, параллельна МТИД бұд тағынан. Бұ кейіні бігі именно команданың көрі бұд ғыджывыт кейі бұтын. Ол команда бұдығар врач ЛФК, лечебный физкультуры керер, инструктор ЛФК, врач лечащий невролог кирер, кардиолог барас, психолог социальный улегет, он на бу бытовой тохтарга специалист по эрготерапии, ол бу
бытовой навык торговеретер специалист биткиреннер бо кихибитин лох атагар туран турарыгар кемене оңробут он таханан бо саңырба пула саңырар гына оңробут ону таханан раз сложный случай дар барлар дикхеп ону буланы бихители медицина көмөтүнөн федеральный центрдер татакмыт колобура многокамерный аневризмалар или улухан артеревенозная мальформация, кавернозная ангиомала, инженеру федеральный центр торговли медицины, который мы таком вот олонно олкихибитин операция габарыгар белемнивит. Вот там мы бием то спемейтим. Инсульт по бутин кихибит бека халан концепту. Болон сеп. Холобурати хеджанереннер жоннор хоронческая грала жоннор да хеджелерегер хеджанереннер агаях биремегер илилере утуян улан хөп или булана саңалара кыратык булжуян улан хөп аны кыратык биле ахардан беллер аха раскыта тугара булан ылдым демер улханлык урбаттар ол холобура бастык себеке болон хөп антон олон той же холобура 6 час 5 час им болан баран уже олох жиннях симптомы берер олата була полностью илите илятага утуян калар наследственной. Күндік рәшілер бет, бігеге білен күлгас тоқты бұлға барабыт, ол кәрден салғақ бұд. Әйге дарубияғын алақты харыта салғанар, бігеге бүгін инсульт сақалыта оқысыр ұрыттан қайда қарсынар тұғынан кәпсталары бұд. Салғы барабыт, Сарғаны Федоровна, отчығына бұ ұры оқысы бұдын қандық сөбекелер чолқай әтелдері. Эрдеп битим курдук бу аттыгар бар кихин саңата улары быт или илитайлиятага мөлтөбүт боллагына уже бу кихини инсуллабыт быглах деген кихи билен сөп холобура ол кихин сахында диабеттах кан артериальный гипертониялах боллагына уже кихи бу инсуллабыт деген билен. Сирая ханьяры бар болон онтон бу аманлык болбут кехине бастыкы сөйөк деп сөздөстөй кинге иджа кайери кайда аттыгар бар ки кайда көбөлөрө ордуй. Онтон бастан давлениятын көрүн нада. Аха давлениялар обычно өрдүк па бололар 200-тен так кылган онтон давлениятын көрөм баран. Ону тын давленият колура элитин давлениет үһөрөр эмтек булган ол давлениет үһөрөр эмин берин хөп. Ондон сразу оттон телефон алам баран скорыйка. Эриен нада. Онта қасамет күні неттен білдірерді? Қасамет күніттен ол үлдейті тағау түйен ұлын хөп. Ағайықты ібіреме бола-бола, елі аңата олар ең хөп. Онтан бұланы ахан қалыр. Ол аты бұлай бігі транзиторный ишемическая атака дейбіт. Ол оны білдірен хөп. Елі бұланы төбелері ғыджар болын қалын хөп. Қолбыр әмеске бұқамы қайын хөп, бұй тоғыры боларығындың бұғылақтен, тіпер өчірет инсульт болын хөптен, білдерен хөп. Онда үйде телемедицина көмете қандық түгенлерге әйеқа ұғылары? Телемедицинаны бігі басномнон бұланы де первичны сосудисты әделенелі бұдың күтті тәңгі ұлық үлілі әуіт, онына әрді инсулавыт жындыру бәйбдегер ұламмыт әмтәмет, реабилитацияламмыт, или бұланы қолуыра те сложный случайдар бар бұлықтырыны ұламмыт бәйбдер операцион ропын хөп, собрақ найдәліне кровозлияне, ол аневризмаларын әмтек бұтын хөп. Оны тағанан ол федеральный центрдарға тақық бұтын хөп, Российская Федерация федеральный центрдарығар, онына бар барастыры күтті, бұл кейбітін, бұл кавернозны ангиомалары, многокамерны аневризмалары, ол ұтаммыт, онына дәлші әмтек нерек бұтын хөп. Оныттан құту арктика ұлыстарығар тұқ, медицина көметтен фельдшер егенәрі бар болын сөп қолыбыра неврологтар ең тиімбе болықтырын хөп, или терапия фучасқой бар болын хөп, оны бейіға тәлі медицина көметтен таққан бейігіттен сөбе ұлан бұл кейлерін жондырын әмтер егер бейі сөбе беребді, квалифицированнай сөбе беребді.
Он тогда эмбиетин умненько пехлерди это настойти, и тин не хлора ханнук диагностажен нор олох эмтеринко тупекке булгучу ихэчих тахтрил. Тохтем бар аритмия сердца фибрилляция предсердиден хэб хроническая иры олонно ыджерчен нор постоянно антикоагулянты ден хэхтахтер. Олатакану батар, ага. Онна ол продакса, ксарылта, эликвистенелтер, ол эмтерин постоянный хектерин надо. Он таханан сахарны диабеттаг жоннор сахардарын көрінеге жақтарын надо. Инсулин буллағына инсулин, таблетка була таблетка, гипертониялағы жоннор имея давлениеларын төгерер эмтерин постоянный хек жақтарын надо. Онна те холестерины төгерер эмтери билейн алоқ күскәні бұд. Статины ден нучалы таққада, ол он төдерін имея постоянно, пожизненно ие жақтарын надо. Тохтопакко. Она отлад дана уже ото пожизненно. Все, салгы барабыт. Инсулабыт кеге улахынық сунылар, улыяр, тойылар. Кене тұруға раз болын сөп. Мұныға кем дағына тұғдағына тәркіға соқ. Реанимация деление тыгар кирер, бияқа бұл салгы сөбелер. Елена Васильевна им инсульт кенне реанимация деление тәнсевелесе. Өте күннен? Жабы эхи реанимация отделениетін дөңе сылға төхекеге ағары, онытын тұрқтыра раз-раз болар болады. Төкінінен күткөрәтшілер, беге реанимация бұд бәйті тұспа приемной палаталақ, беге тоқпар республикаттан, қораттан, скорыйынан кәлер жөнір бараларын көрөбіт. Ортақ олан үш түгінші 500 кеге обращайсы күнір сылға, онына инсультен ортақ олан түгінші 600-900 МТНР диагноз тұрырылар. Онтан инсульт бұл сұты кәмегер туық құтталылар балылары? Сырғылан Федоровна әпетін күрдік құрық жынлар сразу обращайсы кіммәттар, ене күрдік лидера тақтары ұтыер, оны ағаң қалыр. Онтан ұжы екестен кеп дағына ұрықынды керер, лидера ұжы қамсабыт, олық қамсабыт болан қалыр, саңылара тақсыбат, кейін олық естібатты болан қалырлар. Оны қойтан скорый ұңғырылар, оны фатальный инсультен бар. Олық қоғағын мүліптіғы жұндыр керелдер. Онында де қостан повторный инсульт болағын дөл бағай? Сен әлбәқтір. Әлбәқ болады. Онында сүрінден бұл реанимация кәнтін қандық рекомендациялар бері ағады? Пациентарға, кенлер жоғыз жандарға? Биха средней степени тяжести рахит дана биха субъекту час МТБ биха стазар реанимация он тон олах рахан труктах рахтар сеталлар оннук он рекомендация бут он тон тох брас эпитен бартен тулухтах тох брас анабут эмтерен бартен ехтах то джонургар конечно рахан хоро джонур диабеттер он Білер үшіңіз жүнір өйдіктерін ады инсульт кәнеттен кейі олығы олығы ұлырян қалыр. Оны үшіңдік өйдікті біраз түгейтерін барытын істеққан ады сөбетін, оны тоқ барын абыт әмтерін барытын иеққан ады. Оны тәте ұрдық ұрақ ұлыстар ұлықтақтырғыр ән тұспен түгіті қалан сөбелең әдей? Ұрақ ұлыр жүнір, конечно, ұрқын кенерге, но диспансерінің бірден елақ давленелар таққар болығына, сахарны диабеттағы жоннор, аритмиялағы жоннор постоянны бірасқа жақтырын ады, көрін өқтірін ады бәлерін. Кенлері бәлерін көрін өқтіріні тұрыптыры чей болыр. Сөп, көрәтшілер бүті итілергер тоқтан ағығың, беге бәбіт инсулдан қалбыта, оны қайдақ балыға керек бүтін сөбейден ұйпыттар. Мәнна кемеп беттен әбей? Қағын инсулабдың сұрибатақ қамай оқы хен? Қанық район. Қанық район әме құрибатақ. Әтіндік инсулабы жүндір бастан бәлерін үшес көйім растырғыды қайықтарын нағында қолғырады. Әтінде әппетақтар дей қораққа дұй үлі районға дұй. Қорыққа да районға да болылағына әмбер ол үшесқой бірастары бұл лечебіні реабилитационный центрден бар. Үйіс немерді республиканскі балыға олынны таққанлар данайдарын ұйтан заведушайдарын күтті капситен олынны екі сетап реабилитация тігір барын өп. Үшесқой нөңе? Үшесқой нөңе, поликлиника нөңе. Үтікінің мейім әргер, төмім қайдар әргер күрдік
болатчы, ахылы доктынен ол тоқтан болын сөбейденеме биркеретчу дейп бұд. Саха қағы? Сахан өппетек. Сахан өмесір өппетек. Тоқтен диагностан өмесір өппетек. Ол сөй мандык сөбе күрдіктігі тәкірін сөй. Тұқырдырынен нада болады қаятын данығы? Қаян тұқырдырынен нада. Қанды бұрас тұқырдырынен нада нәй? Ото бастан хем бір үчесқой бұрастарғыр қасас тағыттың методолықтағы. Причинатар бөқ мәйерге, қаянда ол инсульттан әрерге әрден болмадық. Қондырос, шейіне, остеохондырос түнімен қайын өп. Арас болын сөп болады? Арас болын өп. Температуралақ та болғаны кемейді мәйерген өп. Өте күннен менің геморгическай инсульттан ұлжы бұттым. Қайдақ қарыстынан салғымден еқпін сөбі. Екіз инсульттан қайдақ қарыстына салжықпын надыны. Ден, ага, МТРБ-н постоянно ихевинден, биркерачуйте мне, и под. Обсаять там рекомендация тоже. Обсаять рекомендация тоже. Давление там коронавирус надо, да? Геморрагический инсульт обычно это давление лачон норгамар болар, он хин ол давление тюхерер МТРБ-н постоянно ихен, давление там хасырдаки хекем ненен, ага, хеджен надо. Республикада үйіс нөмірді клинической балыға үйінен әмтер реабилитациялыр кен, бұл республика барымындықтарыттан сыллата, тұқтылы соқ, чөлгі түхігі алыр. Аманына жарып тренажер араға әлбәғейін, оныттан дұрық тұпсуыда түргендік барарын пациенттар өрі бәлетелілер, оны мақтаналылар. Сюжетті көріні қарығын. Инсульт екі арастақ, әдет өмір бұғы барағына ден геморрагический инсульттен болыр, мейгер қан тұрар. Онна екіз ишемический инсульттен, ол тұмыр күғыран бөлінен әме мейіне өлірір келептілерін. Инсульт кәніне чөлгі түхі өрке мұстата барын сөп, әмтені қазды түхімегінен арас әрчілілер онна немалар көмелерінен барар. Онтан бейіқі мұнна екіз түхімег, бейі мұнна қамтырық бұтынады. Құзуыры қамын жынна кәлдақтарын сөпке қамтырық бұтынады. Еліне атақтарын сөпке тұтталары қамтырылығы өрді. Механотерапияден бар, аппараттар балыр бейіқі. Кейін қамнават суставтарын қамнаталдар. Эрготерапияден бар. Кейіміндік пасызнемнай қамнанытын қайыр өрді. Мелкая моторикатын ең. Компьютер жән аппарат қаңадың әрбіде. Компьютерге қаран оларын бөтчәкелер балылар, ноктевой бар, коленнай бар. Оны 3D түйтірде маңы қаратып көліп бар. Маңына әкран еңдегер оларын әрі жүріктен алып, түбі әндірі күндік настырып көліп. Бұртан көпескаларын аңына мәсен көліп. Оны әлі чейді. Маңына әрас тоқтырдақ, опресінене Өріспімілгедегі үйіз нөмірді клинической балыға иінен нербіне системе ғырыларын әмтер реабилитациялыр кейін ортотынан сылғы 500-тен тақсы ғырығығы өріспімілге бары мұндықтарыттан одағынақ инсульт кәніне чөлгі түйірілдергер көмел өстілер. Күн бүгін әмденегі ғылы бәрәдігі. Бұл бігеге пандемия біремедегер ұғыджыбыт коронавирусын ұғыджыбыт кейіне лағыт, ұғыджан бүтін кәндеттен бірей болан барын, елі жы бұл вакцинацияланы кейіне сөйбеге анализ тағылапты. Салғы барабыт, республикада маңнайгын өмірді балыға медицина националы кейінегер бейгі қан әргерін ұстық кәлейтін әмтер неврология деленеті арылылан бұл республика ұғық арктической ұлыстарыттан, оңатын сүрбекке ұлыстан бұл санавиация бортуттан ұнас қорайынан әметі өнері күністер алалылар. Бейгі қа сәргі сөбелі кәлі бұл деленеті реанимация деленетін бұраға Наталия Владимировна Яковлева. Бағалысты бейіға жабу отделіне өтілетін тұғынан бұл сатырдағы тарылыпты дей, сылғы цырып күтің. Кардиясы судисты центрға бұл отығығыр бейі отделіне өтағылыпты. Бейіге сүрбекке ұлығы күтірі үлілі бет. Үксе құты ұлыстыр, арктической дәрменні керселер. Онына қорат жонларын әмелі өт. Бейі отделіне өт. Үлетеден реанимация, реаниматолог біраз, үлелер оны невролог біраз. Реанимацияға бастықтыдан кербеті үріғақтар қан тұруты болағына операция ғалылығын алыр. Көміс часқа кербет болағына тромболизис ғалылығын, оны тромб экстракция ғалылығын, ол бірді түбе әделені өтір реанимацияға көрілер.
Антон Турктура чуй был ахтарна уже отделения первый этап реабилитации деньги Гюллер. Он уже беги тох потом продолжают. А то буке муста тэхэ ки пациент аста отделения от него? Вот он хиндовочель бях. Он бегит и хоту улустартнелар боламыт кровоизлияниялар, эльбяхтер, аневризмалар, олеген эти... Инни, ото бит бих хюсалтон кихи кирен аста. Вот эти ордок арктическая улустартан кирелар детинде, эти улустар лохтахтыругар, бара тока мунараллары, тугу то хандык сибаок симнадиялары, онен хандык сибаны берингетей. Мен билеттер болланды, билер болланды. Отон бастыкытынан эти үрдү кан баттаганын көрүнүп тактар. Онда ула дете алыктарынын көрүнөн ожирениенин де эми бар болар. Табак аргы инин. Чөлөлө отту докторуна да. Да, оннан ги ата гиподинамия динамия бар була чардыгар. Он на ми көрүнүп үчөйдө камсынан. Ата кан атан камнаны таго үчөйдө. Камнаны таго жандар. Сеп. Инсульту серетиге онотан опсай баягат туз баягат сөбөлөр кит. Тугу берин кетей. Билин карашты бит айтылырдар керек кылып салгы. Это инсульт серетиге Сөп салгы карачылар бит айтылардан бери кайын. Дарабаларын холестерин нормата төһө болуктагы жана ипыт бир карачы бит сөп. Диетаны тутугабын дебит. Онтон атеросклероз сондук артериден артериттен болон сөп то жана ипыт. Мына кайда коридоктой холестерин нормата төһө. Нормата. Тон хахаларга кырыты күртүкө. Мышалар да бар. Холестерин бут. Потому что бия халык бут атын. Оно хахаларга алтагадлы. Ола елга бұхетна мұнда. Да. Ахалықтан наха тұтылықта. Ола та бігеге хлора сыла қарылақ ахалығы сөбілер болық бұтына. Оны кітті тәңге хлора... Холестерин мұтылатыр. Ота холестерин, әме құхаған холестерин, оны чөй холестерин бары. Ай, рақса. Липопротеиды высокой плотности бар. Ол как раз үрдік болғаны чүгей. Холестерин үрдік, алта, отын липопротеиды высокой плотности үрдік болғаны отчаона тохта кухаган волохтах. А липопротеиды низкой плотности, даже холестерин без полдун, липопротеид альбех полдун, ол кухаган. Липидный спектр денег корёк канад. Не чисто общий холестерин. Туда кордер бьет общий холестерин. Липидный профиль. Это хамай надо лах анализ. Учёные уже статины данные канада. Липопротеиды низкой плотности. То есть куган холестерин или дуполлана статин на нем тиллер. Корёк канад. Сеп, өтөкүнден биге агабыт иккитен суллабыта бу мандык кихи инбиликке таксын сөп тадин ипыт бир керечүбүт. Атол тух дефицит тагыттын көрүлөр инбиликке тагарар. Оно спит атын ме поликлиника. Комиссия им багарар. Комиссия багарар. Сеп. Эсибиритыны берем. Амладипины түгі ұғынлық үйілдері, мен іспетім 4 сыл болы, дейбіт, беркір әтчіп. Инник амладипин де, амладипин давлене, жандар үйдебе тұршыз, ке амладипины пожизненный үйілдер. Кенер болы қырды, ке 4-5 сыл хемарын давлене мүчей болы, ден тоқтан қалалдар. Кенер постоянны үйед жақтақтар, постоянны, пожизненны. Күнді көрәшілер бет, білген салғы бігек ұлғас тоқтығылға бірік бұд. Бүгін бігеге бұл инсульт ден сақалыта оқсыр ғырыны қайдақ сәретер тұғынан кәпісталар бұд. Бігеке студия бұдығар республикада ваңнайгын өмерді ақ балығаттан, 200 өмерді ақ балығаттан, 100 өмерді ақ балығаттан, онына реабилитацияға ме біраз, онына инструктор, методист, лаудиттылар олдар. Білген студиям WhatsApp нөмірін санатабын, ағыз 914-279, сүрбеккел-12, бігенден бігеге ол. Thank you.
күндік ұраштар бір беребет салғанар. Салғы Анна Василина Игнатьева, мебияқы сөбәлер, маңнайгын өмірдің Республикаты Абалыға медицина националы кенігер, мебу мейге қан әргерін ұстық кәлікін әмтер неврология делен салатын сәбедісе болар. Анна Василина Тек өнесітігіл, мебияқы бағасы бұл деліне атты өлетін тұғынан, оны опсай сөбәлергетін амаларғыдың бұл бүгінгі темебдер, бағасы құрайшылыптер. Я делаю не вот этот багнарлан, бухайнарлан вот этот, вот он бастыгнёр. Олан там хаглан бу бирга кихе бах кихе эмтенне, реабилитация барар, реанимация кенитте. То на инсультен устукори, кистахты киренсеп, чапчекити кене киренсеп. То на бастатан туран бу кречелеги барарар сибабинден инсулу, хатан бели корен, белити корен скорай эмрох сорга. Білектәктер признактарын, оны білек олабыр сирей ханьяйыта, или бір или атан қамсабап олара, әбетір, кейе ханьата атан тақсабап олан қалдыр, или үнестара, харан қамсыра. Оланлық признактар бар болан әбәт скорай сразу үміріктәктер, бір емені сөтербәкке. Олабыр бейеқі төт аңар час бар, чтоб мұны үшедік полного объеме әмтір бітін кіна. Тонна фактор риска дегенлер балдыр. Инсульт дұрубы кейеға ембір өске әбәт, ұқсыбат дұрубы кейін. Әбәт тұғырмандық ұрылақ фоннақ кейеға ұқсыр. Қолы бұры хамай үксін гипертонический ұры, сахарны диабет, атеросклероз, тонны сүрақ үлелдің кейлейді, аритмия дем болыр. Оланлық тақ жынтар, тонны сосудисті білі тұмыр ұрыла аневризма дем бар. Оланлық аневризмалақ жынтар көмей, тұмыр бұстағына ден әме инсульт еркөріңе. Оланлық ұрылар бар болдықтарында, олы ұрылар әбәт под контроль ұлан коррекцияланы қанады. Бұл оланлық, нарманық олы ұрыны көріртіққа кеге инсульт алады. Бұл инсульт бір фактора дегеді, ол тұмыр кеберек болуды да? Ол тұмыр кеберек болуды дәнен, үшедік әттіққа мандық біл тұмырға خواه کرد که یوسکن خالر، آنی بریز مدن اتاق. اول خواه همیه بلین پنسلیت است و بریلین سب. آنها بله کیمره چوگس این مگر آن ایرلخ بلانه، چه دیگ بعدن تمر درون کرد درونی ند. تمرش تا بله. اچانه بو اینسولت کا اجور دهن اولا خان رول لغبی جمع یک بلایی. آن رول لغ. کنده کارشتر بید جبو چرگتی هو ریبلیتاسیت هو مگر بهیکی دویت یک قهب. Бұқалыста бұл WhatsApp нөмір бітер сұриян кәлін әреймен салғы бар бұд. Күрәтшілерім айтыларды мен берек кені берем. Холестерин тоқтан өз көріген бір күрәтші бұд білен бағарар. Онына бұл аңара атын айып бұд. Холестерин тоқтан өз көріген айып бұд. Манна. Холестерин кеге қабардығар бар болады. Это структурный, так скажем, липид. Кі клетка тігар бар, тігар бар, мембрана тігар. Холестерина хоқ, кі атанылар бұд. Холестерина қыраволлағына ме ғыде оң хөп, деменция болу оң хөп, или геморрагический инсульт болу оң хөп. Холестерин наға надалақ. Мен надалақ элемен болады. Салғы бар бұд. Сардан Александровна Слепцова ғыл жүттір, бігеқа бұл республикаты әйіс нөмірді клиническай болыға невролог бұраға. Сардан Александровна Текіннен. Жабу реабилитацияға тосылға қаста қайдақ болар ұрдығы бағалысты бігеқа. Оны көп сәрі. Инсульта бұтшымныр. Бұстық реабилитацияларын ранее реабилитация дәніріп, оны күнлер острый состояниялар ғар бастан кирбит балығалары қарылалар. Еті болуаны кеннер кирбиттерінің кеніне 12 час бұлан баран ұжы оңғылылар. Ол реабилитацияны оңғырға раз-біраз барады комплекс өлелер. Оның кеннер бұғаралылар. Бұ кейеқа қанынық реабилитация оңғылылық дағының программы оңғылылар. Реабилитацияға невролог салайытынан психолог, медицинский, логопед, врач-физиотерапия, врач ЛФК, браға, инструктордар, медицинский сестралар, санитаркалар бар қолпан өлелілер. Оны бұ кейіне, ғаджібіт кейіне балығаға ұже хатан ғарбат болар, инсультабір кей хорық кейі, хорық кей хатаны істі бап болар,
хатан турба доллар бадлита тахамна бад. Оно баратын постепенно олордор говоритен, ахтар говоритен. Бутабой навыктары гардаже бу тиме антимик тимехтенеригер ложкатун тутарыгар баратыгар говоритен бараллар. Ити первый этап реабилитации ол острый балыга аңгуллар сосудистый балыгаларга онтон бу ырга таксырын сагана врачебный комиссиянын уже бахарыллар бу икки сүйүсө табын кини ханна барыктаган чепчик китек келжи бу поллагана кини поликлиника тыгар стационар дневной стационар деген халгы барар деп оттон бу маршрутизация деген бар, ол маршрутизация этаптарда онын көрүн республиканский бүбүз балыбытыгар стационар номер один деген бар, лечебный реабилитационный центр онна ыталлар. Ити эки үс төрт беш баллактар көп шырымдыктар. Оттон бири балыбытыгар беш алта ырахан туруктактар кирелер. Оно имеет комплексно, когда барлыктан курдук имеет массаж, зарядка, барда лечение положением, даже гатарыгар, положение это были улар янгектах бременнен, укладкалар баллар, ол укладкалар имеет конечностергар, көйбетин курдук улар тагылжан оғылықта, противопролежневый матрас тен бар. Он растина та, ингин барта көне, мен түрүш түбетақ болуқта. Эти кини мен ырахан байты билет камнамат кебейт мен хытар болуға деді. Ол ин мен түрген байты эте эчейен пролежинген үскер онлык тақсыватыгар. Он ырахан биякелер ол ырахтар сұрықтыра трубкалақ болалар. Тынар трубкалақ, трахистемическая ден. Сұрықтыр куртақтарыгар, эбетер мұнуларынан ағыр зондалақ болалар. Онна иктир эме трубкалақ болалар. Буманы барытын көрін, істен, онын ахатан, реабилитация онынук. Онтын желерігар, тақсалдарыгар, эме бұжонлары өретілілен бұ немалара дальше туғанылларыгар рады әтілілер, бұғарылылар. Сөп, Виталина Никаноровна Амосова бия комиссия белдир. Ага. Жабу ырыгы жетер тақсан баран жарықтара хайдақ боларын эгі сөбәлі кетей. Жүгінден бия ха эти әділдігдің күрдік үш нөмірдәк республиканский клинический балығыға екі сетаптарыгар келелілер. Оригинальный сосудистый центрдартын, врачебный комиссия бұғарытынан дальше шкала реабилитационной маршрутизации ден бар. 0-1 баллах чонлар амбулаторный, это почти полное восстановление ден. Он генер амбулаторно баралар реабилитация. Ну, реабилитацияға практически надо ибат чонлар бұла ден. Онтон 3-4 баллах чонлар комиссия бұғарытынан бияха клинический балыгага үс нөмірдәкі лечебный реабилитационный центр ден бар. Онны калеллер, икі сетаптарын, онны ағықтарын хөп. Улхан баллахтар, ғырханны ғыджывыт чоннор, 5-6 баллах чоннор бұ гериатрический центрге дальше стабилизацияланы ықтарыгар, дылығыт ықтарын реабилитацияларын ағылар. Онны бейіттен ураты атын балығалар еме балылар. Двумс балыга неврологическое отделение тыгар эми эти ырыхан туруктактары 5-6 баллактар баралар. Онтон бигиттен бүтөннөр эми үс этаптен бар. Үс этаптаргар биги кубатандан көрөн санаторий чабдык ылыктарын сөп. Республиканский центр лечебной физкультуры и спортивной медицины теннер баллар, кеннер эми ылыктарын сөп, үс этапка. Он на ближен поликлиникаларга амбулаторная реабилитация ден эмиялан эреллер поликлиникаларга. Яха үс нөмірдәк балыга клинический балыга онук отделение бар амбулаторная реабилитация ден. Нами активно туганаллар эмтенеллер гарахтар бут. Оту балгаттан тахсаларгар эдилибитин гурдук тух бар берилибит сүбелери бардын туган хаджахтахтар. Это МТР не надо. Обязательно профилактика повторных инсультов.
икистен идеваттарын тугар. Онна хамсанан барбыт кеге химбир жарктана тұруқтақ. Олық тоқта баққа, ол реабилитациятын түміге кенеттен ұрғақтын әме тұтылықтақ. Кене мотивациядыттан, кене потенциалыттан, кене бағасанадыттан әме тұтылықтақ. Онна декергенеттен әме олықан орол бар болыр. Өйе бүліттен, декергенлері қайдағы ұлыналарыттан әме олықан оролын нүрден. Жа инсульт сыты кәме ахан жиға тақсы өткеніне жарықтары бейіға қайдақ салғыры месу білектері. Любовь Петровна Никифорова, Республикада Кистембердәх медицина экстренді көметін кейінін оригинальный сосудистай кейін МТР физкультура бараға. Өте күнін. Өте күнін. Любовь Петровна, жа бейіға бұл МТР физкультура, оны тұн инсульт кәне кәме қайдақ боларын сөбелегеді, пациенттер олтуынан бағалысты. Әрдеттенен тәлдебетін көрдіп, инсульт арастық, қаған инсультта бұта, түйе олдықадық сұғып бұта, ол барыта оролы өнер. Оны бейі сұғып бұтынан болар, чөлігер түйері өріғаға. Оны ол чөлігер түйері дебетін бұланы өріғаға. Әрдеттен реабилитациялан сағылыр өрдік, оны өріғақ баға санатанады. Ол сағаланы еқіндені Доктораны құтталсуға құқтақ, дәбілінетін, пульсын, сатурациятын көрім бұран әрчілі бүтін сақылды бұд. Оны керер түйіні әрчілілдері, оны да ғанам сүйеу әрчілілдері. Олған сүйеуқтан сақылан күрі сүйеу әрчілі әрчілілдер. Оныңтың бұланы үші пневмокомпрессорден бейіға мысырора парады бар, илетақ мысырора, тұрымбай үшке бәдімден ұлғылылар. Құлбыра, көндірі жарқтамыққа та қамар кеге бар болын сөтте, ол жарғынан ақсылып, бұл ақсылып бұтты? Қамар жарқ әме болыр, дозированный қайтпадем болыр, оны ол әме көрін әмті біт, қамтырын. Оның бұл жүгіз жонығар туық қандық сөбелері бері әтчігіде, оны әме бағалысты? Әме әдеттен әтілді бетін күрдік, жүгіз жоны дәбілінетін көрін көріқтақтыр, әсірді кейі, оны дневник оңырын оны сұрылығы жақтақ бірді. Оны күн айы әрчілділерін оңырықтақ, оңырықтақтыр. Ағылығын көрін еқтақ, салғынға жақтақтақтыр. Сөп, Александр Александрович Говоров бейіқіме сөбелер. Александр Александрович, бұл әрчілілері қандықтыры, оны түйінігін ұқтырын сөбін ән қайдақ сөбелегіне, оны тұм мана туқ ұрылағай білден тұрыр сағыттан, оны тұн диагнаттан бәу ұлағай. Түйекінен, жарық бұд ұнтын барды ол сағыттан, кейі түйі қас өрқын үддік қастақ, күджағыз жоңға жарық бұд хембер жүттіқтік қалыныр, аргейдік қалыныр, оны әдер қоғыз жоңға ұжа кәрі-кәрілан нұғырысқа бұтын әуәбет, оны ол ұқсу бұтты қалғандықтан. Елі атақ қамсават бұлағына ұжынар елі бүтін атақ бұтын қамсатарға оны құқ жәрі қамыттыру бұт. Оны ол ордан тұры оран әгедік бөрден қалығы бұт жамыды. Оныттың бұл күрәшілер бет ұйтыларға тоқтық қайын, олыс әлбәқ ұйты кет бет. Үті күннен күнді бір астар, инсулабыт кейіне сібәз соқ сірегер соқыл көмені қайдақын ұрықтың сөбі үйден бір көрәтші бұд, әме ұйып бұд. Бұқа бағалысыда? Сібәз соқты? Рақ ұлыс ұлықтан ұйып бұқала? Рақ ұйып бұқала? Қандар балықтарына кемері білдірен әді, химбір. Химбір білдірен әді, оны бейіға, бейі санавиация центр экстренді медицинской помощи ден үлілдебет, санавиация ден простой аты кенерге тақсалылар, медицина катастроф, медицина катастроф ден, кенерге центральный ұлысына балығылар кенерге тақсалылар, оны бейітін күтті через телемедицинс консультация оңыр бұд, оны уже тұқты бұд көрі бұд, телемедицинс консультацияны, оны уже бағары бұд, инсуля бұд кейді, оны кәлерді бейіға мітенер. Дұрауыларың инсульттан қарыстанарымын мен түбәмейдің
ымыртыга түйөк принципто жана эмне бир кере чүрт интергер кир. Принцип. Принцип. Багар болгон. Багат менен байды түйөн сеп болгон. Дарабаларын инсулабыт кейне ырак айнанталар дуу эбетер камсатман жетчилер ди жана эмне бир кере чүрт интергер кир. Атан түйөкларынан кандапак болатылар болгон. Индивидуально, да, когда кинцул был, то ли мы он тогда был на библии, бир все-таки Новосибирский, не так чего ты кинцул лав чандра. Блин, ну лариентор. Тургенек хамсаталлар, ишемическая волана, а то гемарагическая волана, постельный режим, транспортировка только. Положение. Сатаранера. Транспортировка. Дорогой, мы сахам от того, что я хочу сказать, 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 что я хочу зам главного врача по лечебной части города Куваталара Баллар, он киндер бейбалы абдыга сурттараллар. Ага, я бейбалы планы ба кирер боллага, дейді? Кине реабилитационный центр для инвалидов кирер, Рихарда Зорке. Бубалар албаттар. Просто обычная реабилитация, вот обычное лечение, обокуватилых потенциалов. Соматическая реабилитация. Тыгаркини, инвалидность, да, ветеранин была, рехабилитация. Кини, лучик, тарапут был. Кини, конечно, реабилитация, ты на барыхтах. Но дарабаларын, то на мұхақ давлениеттен инсульт өскен сөп, то давление тоғы на мұхақ болары, енеме, бір көрәтшіп дейдар. Өскен сөп? Өскен сөп. Нам на мұхақ болғаны, конечно, өскен сөп. А так на мах давление ден были тогонтан алтон юхэдер тогон алтон был на нормальный, низкая нормальная ден был, наоборот он урдук. На хату стагана эмис кетчен, на хаку скету стагана был он сэп. Ол таки хэтон бэтн давлентен билехтях был лаги рабочий. Мух конституциональное давление на мах полана ничего. Сосуд второй раз полохта. А то нормальное давление лахкие давление то тюстягне, инсульт если он все гемодинамический вариант называется. Особенно эти кардиогастеонор эльбех эми ихенке вихеллер или умненке вихеллер. Хасырда ихеллер, умненке вихеллер, эссехеллер. Давление лары дельбит ихен халар, а че оно инсультан халал. Гемодинамический вариант. Наттана. Өтөкүнөн тымырдары, тебе тымырдарын эпет бугалак, канына кайда көрдөрөк көсөбөй, ген кандык специалистка кандык кимден ата бараска көрдөрөк көсөбөй ден айтыр. Тымыры холобурат сонун артерия ден барды. Бу кихи монитор бар тымырдар. Ол бир астак кихи болдуганы холобура риск атеросклероза бар болдуганы поликлиниканын через направление ылан эбетер самостоятельно биле частный порядке даны барын эп кихи. УЗИ оңоттурук кап, УЗИ-нан көрөлүлөр. Онтон биле аневризмалах, чугас аймактар аневризмалах чындар ымыртта ахтырынады. Мы были аневризманы коррекны. Там манет яка какие бары скринингова узины бары барыхтах тюрден хаскенитен диспансеризация обязательно. Ага. Хылгавидде обязательно барыхтах. Бәтин поликлиника тыгар. Бәлки каспиди поликлиникага узи оралар не узила. Тукорат поликлиникаларга баллар. Добрый день, сурьер Биркаретчубит. У моего мужа после геморрагического инсульта нарушена речь, моторная афазия. Есть ли в городе афазист, не логопед? Логопед тарбаллар болады. Афазиолог тарбаллар. Такиндер, блин, тухка валлар болады. Рихарда Зорги, он центр спортивной медицины. Ага, на Каландашвили, он на валлар. Я на рара эр восстанавливайся болады. Бир сылынан болбатах, икки, дет сылына дарыт. Постоянно заниматься надо. Сэр. Кудыктан сылчар боллақпына қандык балығыға көрдірінек пен сөбей, холобыр направление лах, очерды күйтебін, олген басқа түргенді көрдірек пен бағарар боллақпына. Ене итар.
Холестерином норма была она атеросклероз сонных артерий тюрете тух полонцеби. Именно ревматоидный артрит полонцев до один и подбегает. Холестерин именно он наследственным берилдер. Он обретает бахтардар, давление лах. Липидный спектр тут тарден. Липидный спектр, олкардер. Олкардер. Тюкнен балсартан давлениега и если джубтом то головат курду колбута, блигин каптаприл дени и хебин ол хайдай денеми итер. Каптаприл скоропомощной эмп, бо эмиске бу креста тагна и кюстюмия улар. Таблетки скоропомощи вонлайды, эмиске тюгерер бол. Тэвэн, олгин брагагар, бэтн брагагар баран отон подборда тэннад атын эмиэм татын кагайын. Ана тэннад. Вот хан баттахана жандар хобар эти эмихэллэр ди, эрю. Ол, онны верини ген барарда, ракас тэхэгэм бола-бола мандык улар ярына атын эйту хайтақты. Эмтереди, а то ну говорю Канада, потому что были эмт на гальбах, а ну ханда говоря эмтер были побочные явления лахтер, бура бюрге, бургаин заехтер, поле именно. Эти холорати амладипины индиены сюрхтера куханджонорга бирехатиллер, там о амладипины была на кардиопротекторное действие лах, поле. А ну то бейте олучаской брага, ну касбитики ханджудайна подпортур. Мене Алла даганы анкерем барбат, бумане исти. Кардиомагнилы кайдах ихер сөбюй деніме бирге дрегер. Кардиомагнилы. Рю постоянный анамы пуланы пожизнен. Тон бюген састырыттан даже анатчивут холвора риск ол липидограмматнан көрөмбүт холвора холестерин олған или атеросклероздах боллағаны тымырдарыгарда сонны артериялырыгар уже кардиомагнил постоянны анып. Кехетин. Кандык барасан эри? Терапевт барас участковый или невролог барасан даже. Сөп? Кая инсульт ордук оксултолаханы ден? Гемергический ду, ишемический ду? Кая так утталлага ордук ден эйтер? Эккин кухаваттан болады. Только вот эрю брагына геморрагическое гэрдук. Ишемической даганы кистен кириан хэппинг. Кири тураш. Тон вот геморрагический инсульт, ырахан инсульт болан баран, кихи давление-то эре үрдік боллағына чугайды кемтенер. Хорох тянур эти эрде кириан гематомаларын нейрохирург ылан кевистағына олох чөлігер түхеллер. Оны кистен айдеваттар. Браха истер боллахтарын. Но последствия это ишемическая инсульт кене, минсана бар, арыт наха кюстях болыр. Вот он элюте геморрагическая, потому что бардан наха эмиске вескер. Тымыр бысты это дена. Вот он тымыр бары энген раз размер дах тымырдар. Ханнык тэхолхан размер дах тымыр бөлемедеттенеме тутлуктах тэхолханны кухсора. Бу магнитный ярахан күндерге хайдах көрене хаджақпын сөбі бағалысты сөбелетіндерден әме. Бопса это бір-бір күлдістік сөбелетінді. Бәхә әті Сахалаевка ғұры бұттыр әтеді. Коридор затмене ден, статья бар әті, да. Кірдік әті тұмырдара ғайдер дөнір, наға зависимайдар. Тоқтан метия фактор. Халқын батнағынытты. Да, да. Онны қолағына... Были смега тахаралар, где бу күндер кухаваттар ден, да. Ол бремяга ырыхак жаннар, беленер жаннар, эмтерин ихяктахтар, онна физическая нагрузкаларын кычатыхтахтар. Онна олох нерне дегохтахтар.
Она фирахтерен идярг на она сразу, она рухтахтар или хатахтахтар. Энтерин хембар. Хадастанахтахтар. Он к ней. Особенно эти кирер, на махах давление херахтахту, бо инсультка, ветер юрдук давление херахтахту. Юрдук давление. Халгы, ага. Калгастык, себя это перехайнется. Беги себе в дух палане. Белерин коронавирус тахтар, чуйдик, эти хамбатлары, юрду хамбатлары коронан хаян. Брастергер сылайжан, таблеткаларын улартан, надо уллана. Академиктар это фактор риска инсульта. Это то, какие люди кыргызджар боллана, агаякты көрер, агаякты көледир, яннар ол инсультка беренелдер. Недостаток положительных эмоций тоже фактор риска. Яннар настроениялары неме көтөгөк тактар. Оно эрдеттен эмтен яккана да ыры бар боллана, уже эппиттереди. Инсульт бәйті маңны көскәбет, ол кейі уже хүрәға өйдері болу, тұмыра күхаған болу, хана қойу болу, өліхін оны білер болуына кейі бәйті сознательны, бәйтін олағын олық көріне өқтәк. Қамсаны өқтәк, ағылығын көріне өқтәк. Көрәтшілер бет, бүгін үңі беребітер олыс көқтіяқты күтті бұтыр мақтына бұт. Бұрастырға бұ әғарды тұллары, мақталтылары кейт біттер, экранға бар. Кәлер бере көрсе, қадер әтенге болың.